Dwi yma'n bled Slovenia, ond dwi ddim yma'r wyliau, dwi yma i gystadlu. Mae diwrnod cyntaf Mhencampwriaeth Nofio Gaeaf y byd wedi cyrraedd. Dros y penwythnos bydd 600 o nofwyr o dros 20 gwlad yn gystadlu ac un sy'n gobeithio bod ymhlith goreon y ras brogau i ddynion rhwng 20 a 30 mlwydd oed yw Meical Owen. Dyma'r categori mwyaf cystadleuol o'r holl rases. Sgwrs gael t-shirt na medal bach na fa. Diolch. Nid oes 10 diwrnod wedi mynd heibio ers i brofiad cyntaf mewn Dwr Oer, ond mae Meical yn barod i wynebu'r her enfawr sydd o flaen. A dim wyth chwith. Dwi jyst yn cyflestro hwnna, dwi'n arwyddo'n y mywyd i ffwrdd. Chyd mam yn cloi mewn siwrans. Na. Dwi'n teimlo'n bwysig o'n teimlo'n gwneud Olympics. Efalle wir, ond gyda tymheredd yr air yn is na'r rhewbwynt, mae hyn yn mynd i deimlo'n fwy fel gemau Olympaidd y Gaeaf. Un o'i pethau'n wath, dim ond 2 gradd Celsius yw tymheredd y dŵr, ac fod nofwyr gaeafol o wledydd oerach wedi hen arfer gyda hynny, dyw Meical erioed wedi nofio mewn dŵr mor oer. Dwi'n newid sylweddoli wan, 10 eiliad sgyn rwy'n o amser i fynd i mewn i'r dŵr nes da chi'n gallu cychwyn. Rhaid mi wneud siwr bod fi'n rili gynnas felly cyn mynd i mewn. Bydd yr 8 nofio'r cyflymaf yn y 2 ras ragbrofol yn mynd drwodd i'r rownd derfynol. 2 ŵr yn unig fydd yn cystadlu yn erbyn Meical yn y ras olaf. Yusi Isoma o'r Ffindir ac o Latvia Mihalenko Alexanders, Simples. Cofia beth ydi sôn am beth ydi fod yn neud, oce? Diolch yn fawr iawn. Yn wahanol i ras nofio arferol, mae'n rhaid i bob cystadleuaeth afel yn yr ystol gyda un law cyn dechrau. Mae hi'n rhy beryglus plymio i fewn i ddŵr mor oer. Dyma un o'r rhesymau hefyd pam bod yn rhaid i bob nofiwr gadw corin i ben mas o'r dŵr. Mae'n agos iawn ac mae Dilwyn yn obeithio. A trwch blewyn sydd yn ddi. Dwi'n fatha, pwynt os nes ennill, byddwn ni'n agos iawn, so yn cael lot o ddŵr. Dwi'n newydd dod nôl o'r hyd, swan. Mae'n nôl yn y westi wan, eistedd balcony, jyst yn cael 5 munud i fi fy hun. Oedd y dechreuad reit slo, achos o'n i'n mynd i stretcho digon i fynd i mewn i'r dŵr, ond nes i dal i fyny fy 2 eraill mewn dim. Mae'n rhywbeth yn niwsans, achos dyn nhw ddim yn reid pwy sy'n y ffeinal sydd bein. Trwy'n hanner a wedyn, dwi dal yn gwybod os dwi'n y ffeinal neu beidio, ond dwi'n reit proud o hyn. Oh my god, dwi'n y ffeinal! A dwi'n pedwerydd yn y hyd, allan o bob. O, pawb. Ti llain hanner eiliad fod yn ail. Yndw. Yndwt? Yndwt? So dwi'n pedwerydd yn y hyd, mae'n le ar y podiwm na i fod, does? Oes. Scary. Meical yn dod yn bedwerydd o'r holl nofwyr yn y rases ragbrofol felly ac yn cyrraedd y rownd derfynol. Ymdrech arbennig, ond gyda dechreuad gwell gallu amser fod yn gyflymach fyth, ac yn yr awr sy'n weddill mae Dilwyn am iddo ymarfer a dweithio i'r clacson. Bang! Lo. Wyt ti tua hynna cyn ti symud. Oce? Ti ni eto, ti ni eto, ti ni eto. Di component! Paid y gweithio i ddod, dwi'n mynd i fod yn... Diolch di? Ia, dwi'n gwybod dwi'n gallu neud o. Oce, gymaint o ta. Ac mae Meical yn y zôn. Bang! Wet, o na wet. Dwi wedi bod yn gweithio hyn, coelwch ni beidio ers wsos. Dwi'n mynd i roed i bod mewn Dwr Oer cyn hynna. So wsos dwi wedi gael i wneud hyn i gyd, a dwi'n mynd i mewn wan. 20 eiliad, dwi'n gobeithio wneud y mewn, a mae hynna dan lot o bwysau wan. Dwi'n nervous wan. Nes i lawr efo fo i weld bod o yn y ffeinal, a gweld bod o'n bedwerydd amser gorau allan o'r hyd sy'n gyd yn ei oed o. A ti'n cael teimlo dyn, mae yna podium spot yma iddo fo. Dim pwysau felly. Mae Dilwyn yn uchelgeisiol ac mae hynny'n arwydd clir o'r safon mae i ddisgybl wedi gyrraedd mewn cynlleied o amser. Bydd Meical yn y chweched llwybr nofio ac mae gofyn iddo ganolbwyntio 100%. Fatha unigolyn, mae o wedi dod yn bell iawn wan, a mae o yna wan. Os yw'n barod wan, fydd yn byth yn barod na hi.
Mae taith gyfan Meical wedi arwain at y rwng derfynol, ras fwyaf I fywyd. Mae'n anorfod bod holl waith caled a dagre y 10 diwrnod olaf yn dod lawr i'r 20 eiliad nesaf. Yn anffodus all Dilwyn wneud dim, ond edrych a gobeithio am y gorau. Dwi'n gwneud yn ola. A dwi wedi mwynhau. Dwi wedi mwynhau. Tony Ascari yn llawer rhy gryf yn y diwedd felly. Meical yn colli mas ar fedel yn y 5ed safle, ond 20.24 eiliad I amser cyflymaf eto. Nath o dda, ti'n gwybod fel, a reis as y pen o sa rhywun wedi cael ail neu drydydd. Dwi'n braidd disappointed, cos mae'n dweud gymaint o effort I mewn ac oedd yn hyn I cael drydydd lle yna, digwydd. Ti'n mynd oer o gwbl? Dwi'n mynd oer na a gwbl. Dwi'n falch eisiau'r ffeinal, ti'n bo? A hynna'n rhywbeth, do'n i'n mynd disgwyl, really. Dylan, diolch yn fawr iawn I chdi. Dwi'n gwybod wedi bod stroppi. Mae wedi bod yn anodd. Chweilad I fi, mae rhieni fi'n teimlo union yn peth a chdi wan. Ond diolch yn fawr iawn I chdi. Ti wedi bod yn gefn I mi a diolch yn galon I chdi.